Bienvenue mes amis. Vous venez d'entrer dans un endroit où la nourriture nous réunit, où chaque plat est préparé à partir de zéro et où chaque repas est une fête. C'est notre village lointain, notre cuisine. Et maintenant, c'est la vôtre aussi. Aujourd'hui, nous rendons hommage à un humble héros, l'œuf. Doré, simple et débordant de réconfort, c'est la star de notre conte de village. Dans cette recette, il fait ressurgir des souvenirs, des arômes et des histoires qui lui sont propres. Quel temps magnifique aujourd'hui! C'est de ces journées où le soleil du matin danse doucement sur les feuilles humides de rosée et où les poules se pavanent fièrement, leurs cadeaux matinaux bien cachés sous elles. Les œufs de la ferme, chauds, tachetés et si frais, sont une bénédiction que nous n'oublions jamais. Ils apportent avec eux non seulement de la nourriture, mais aussi le rythme calme de la vie à la campagne. Et non loin du poulailler, les bouchers du village sont à pied d'œuvre, découpant la viande avec une précision qui découle de générations de savoir-faire. Ce n'est pas simplement de la nourriture, c'est une tradition, un métier transmis avec soin. Avec de la viande fraîche en main et le ciel peint en bleu clair, nous commençons. L'odeur de la graisse d'agneau qui fond sous le soleil, les oiseaux qui chantent au-dessus, c'est le genre de matinée qui promet quelque chose de délicieux. La graisse d'agneau, riche, parfumée et pleine de saveurs, est le fil d'or qui lie nos ingrédients ensemble. Elle apporte sa chaleur au plat comme l'étreinte d'une grand-mère. Fondue lentement dans une poêle à fond épais, elle murmure des histoires des montagnes. On commence par hacher la viande à la main. C'est un travail d'amour, mais de bons couteaux font toute la différence. Ah, au fait, si vous cherchez des couteaux robustes, faits au village, ou des chaussettes en laine tricotées à la main, jetez un œil à notre boutique ci-dessous, scannez le code QR et profitez d'un petit cadeau de notre part, un petit morceau de notre village, livré à votre porte. Vous vous demandez peut-être d'où vient l'idée de ce plat. En réalité, elle puise ses racines dans mon enfance. Ma grand-mère préparait quelque chose de similaire. Ses mains, toujours occupées, son tablier, toujours saupoudré de farine. Sa cuisine, emplie de l'odeur de l'agneau qui grésille et des œufs à la coque. En parlant d'œufs, je me souviens d'une anecdote amusante de quand j'étais petite où j'ai essayé de voler un œuf chaud sous la poule, pensant être malin mais la poule avait d'autres idées en tête. Disons simplement que j'ai mérité mon petit déjeuner ce jour-là et quelques égratignures aussi. L'enfance dans le village, c'est une bénédiction. Les chemins poussiéreux, les vergers sans fin et le doux parfum du foin. C'est une époque où les journées s'étirent et où tout ce qui vous préoccupe, c'est de savoir dans quel jardin se trouvent les cerises les plus juteuses. La vie ici est empreinte de bonheur dans sa simplicité. Le chant du coq, le sifflement du voisin, le murmure de la bouilloire, tout semble plus lent, plus réfléchi. Et dans cette cadence, nous trouvons la joie. Depuis que je suis petit, je cuisine, non par obligation, mais par pur amour. La cuisine a toujours été la pièce la plus chaleureuse de la maison, où les meilleures histoires étaient racontées et les plus grands secrets étaient partagés.
L'un de ses secrets, une tarte préparée par ma grand-mère, riche en œufs, pliée avec soin et servie directement du four en argile. Elle l'appelait un cadeau pour l'âme, et elle avait raison. Alors que ma mère était pleine de créativité en cuisine, mon père, lui, était plus pragmatique. Il m'a appris à écaler les œufs durs plus rapidement. Il suffit de les plonger dans l'eau froide, comme pour leur donner un petit choc. C'est imparable, ça marche toujours aussi bien aujourd'hui. Et maintenant, pendant que je cuisine, ma femme n'est jamais loin, car c'est une autre histoire tissée dans ce plat. Nous nous sommes rencontrés dans ce même village. Amis d'enfance, voisins, et finalement, âmes sœurs. Nous avons grandi côte à côte, en volant des abricots, en grimpant aux arbres, en se disputant pour savoir qui faisait le meilleur thé. La vie nous a réunis à nouveau, et cette fois, pour de bon. Nous avons construit cette maison de nos propres mains, chaque pierre posée avec des rires et quelques dos très douloureux. C'est ici que nous gardons notre foyer, nos traditions et toutes les saveurs qui nous ont élevés. Aujourd'hui, nous allons préparer un plat délicieux, de l'agneau haché rôti avec des légumes, parfumé avec de la graisse d'agneau et des tomates, en suivant une recette rustique transmise de génération en génération dans les coins reculés de l'Azerbaïdjan. C'est copieux, authentique et tellement savoureux. Et Et maintenant, la collation à base d'œufs, célèbre dans notre famille, surtout lors des jours de fête. C'est un plat qui ne reste jamais longtemps sur la table, disparu en un instant, toujours accueilli avec des sourires. Maintenant, on écrase de l'ail frais dans la viande hachée, fort, piquant, mais tellement irrésistible. C'est le pilier de la saveur.
Écrasez les jaunes d'œufs durs avec de l'ail et une pincée généreuse de sel. Cette préparation est audacieuse et réconfortante, comme un oncle de village au timbre de voix puissant et au cœur bienveillant. Ajoutez des poivrons coupés en morceaux. Leur douceur vient parfaire le tout, comme des rires à table lors du dîner. Maintenant, prenez cette purée magnifique et remplissez délicatement les blancs d'œufs, comme si vous replaciez un trésor dans sa coquille. Saupoudrez un peu d'aneth frais par-dessus. Cela ajoute non seulement de la saveur, mais aussi une touche d'élégance, comme une plume verte sur un œuf doré. Regardez comme c'est beau, n'est-ce pas? Un plat qui ressemble à une fête et qui a le goût d'un souvenir. Si vous appréciez cette vidéo, n'hésitez pas à vous abonner. C'est un peu comme un petit coup de pouce encourageant. Et cela nous aide à maintenir la flamme allumée ici, dans notre cuisine de village. Une poignée de fromage, parce que, pourquoi pas, ça fond, ça dort, ça chante. Et maintenant, nous versons la pâte sur la viande hachée qui grésille. Elle gonflera comme des nuages au-dessus des montagnes, emprisonnant toutes les saveurs délicieuses. On dispose les œufs autour des côtés, tels des gardiens de saveur. Ils vont cuire doucement, leur jaune devenant velouté. Glissez quelques cubes de fromage sur le dessus. Ils vont devenir dorés et fondants, le genre de bouchée dont vous rêvez. Et pour finir, saupoudrez généreusement d'aneth hachée comme des confettis verts pour la fête qui s'annonce. Regardez ceci, juste un plat, et pourtant, cela m'a rappelé la voix de ma grand-mère, le tablier de ma mère et mon chien d'enfance assis sous la table en espérant des restes.
Et quand je goûte ça, oh, c'est la table même de mon enfance. Tellement de souvenirs remontent, c'est presque indescriptible. Les jus de la viande, la crémosité des œufs, c'est comme un morceau de chez moi dans une assiette. On le sert avec du thé à la menthe, frais et rafraîchissant. Une conclusion en douceur à ce récit riche. Et pour le dessert, une cuillerée de confiture et encore du thé. Voilà, mes amis, le rêve azéri, simple, sucré et imprégné d'amour. Eh bien, les amis, c'est tout pour aujourd'hui. Le feu s'est affaibli, mais les histoires persistent. N'oubliez pas de vous abonner et de partager un peu de cette magie villageoise avec quelqu'un que vous aimez. En attendant la prochaine fois, prenez votre temps et gardez cette authenticité dans tout ce que vous faites. مرحبا بكم مجددا في مطبخنا الدافئ في البرية. اليوم سنقوم بتحضير الكوتاب الكبيرة مليئة بالخضار الطازجة من الجبال. تم اقتلاعها يدويا عند الفجر. وصفة قروية بسيطة تم توريثها عبر الأجيال، والآن تطهى فوق نار مفتوحة. انظر إلى هذا الجمال، جبال لا نهاية لها، زهور برية ترقص في نسمات الهواء، وهواء نقي لدرجة أنه يشعر وكأنه أغنية هادئة للأرض لم تلمسها الزمن. أبقى معنا للمزيد من اللحظات السلمية مثل هذه، ولا تنسى الاشتراك. هنا في ضوء الصباح النقي يتم اختيار كل ورقة بعناية باليد. هذه الخضروات البرية تحمل روح الجبال، يتم جمعها باليد كما كان يحدث منذ أجيال، بصبر واحترام هادئ للطبيعة. انظر إلى هذه الزهرة البنفسجية الرقيقة، بسيطة جدا ولكنها مليئة بجاذبية الجبل، تتفتح بصمت تحت السماء المفتوحة. لنأخذ بضعة من هذه الزهور الجميلة، ألوانها وروائحها ستضيف لمسة خاصة إلى وجبتنا. حان الوقت للتوقف والاستمتاع بجمال الطبيعة، لحظة هادئة للتنفس والشعور بالاتصال بهذا العالم السلمي. الآن نقوم بغسل كل شيء جمعناه بلطف بمياه جبلية نقية لتنظيف الخضروات والحفاظ على نكهتها الطازجة والحية. استعد للطهي، اللحظة التي تجمع فيها كنوز جبالنا جميعا لابتكار شيء مميز حقا.
رش الرمل في المقلاة هو تقنية قديمة لإنشاء سطح لا يلتصق مثالي، تقليد يتم توريثه عبر الأجيال لطهي فوق نار مفتوحة بعناية ومهارة. حان وقت تحضير حطب النار باختيار كل قطعة بعناية لبناء لهب قوي وثابت سيطهو كتاباتنا بشكل مثالي. عندما يتم تقطيع الخضروات الطازجة، لا تنسى الاشتراك والانضمام إلينا في هذه الرحلة من النكهات والتقاليد. هناك الكثير لاكتشافه معا. طبيعة الجبل تدهش حقا، براعم الأشجار الرقيقة التي تنفجر بالحياة الجديدة، وعد هادئ بالنمو والتجديد في كل فرع. الآن حان الوقت لتقطيع الأوراق الطازجة، حيث تقرب كل شريحة من قلب هذا الطبق التقليدي. جمع الحجارة باليد وتحميلها في العربة هو عمل شاق، لحظة هادئة من التواصل مع الأرض أثناء نقل الحجارة لتستريح في مكدس آخر، طقوس صغيرة للنظام في برية الجبل. يتم تفتيت الشبت الطازج بدقة، حيث يملأ عطره الزاهي الهواء ويضيف انفجارا من النكهة إلى الطبق المقدم. وبالطبع لا يكتمل أي طبق من دون البقدونس الطازج، اللون الأخضر الزاهي الذي يجمع كل شيء معا. أوه، انظروا من هنا، سلحفاة صغيرة تسير بثقة خلال العشب، تذكير هادئ بإيقاع الطبيعة البطيء والثابت. نار التخييم لدينا جاهزة تقريبا. الضوء الدافئ سيعطي حياة ونكهة قريبا لطهينا. ملء الساموفار بماء جبلي نقي، جوهر النضارة لمرافقة وجبتنا.
هنا الطهي في أوج نشاطه، ترقص النيران وتبدأ النكهات في الظهور في كل لقمة. إذا كنت تحب تستمتع بمحتوانا لا تنسى الاشتراك. إضافة جبن القريش الطازج إلى الخضروات لمسة كريمية تضيف التوازن والغنى إلى الحشوة. لقد عملت الساموفار بسحرها، تغلي بالدفء ومستعدة لصب احتضان مريح في كل كوب، تماما كما فعلت للأجيال السابقة. الآن حان وقت تحضير الشاي العشبي الطازج، مزيج عطري يلتقط جوهر هذه الأعشاب الجبلية ويهدئ الروح مع كل شربة. لنجلس ونشرب شاينا ونستمتع فقط بسلام الجبال. لحظات مثل هذه هي التي تجعل كل شيء يبدو حقا حيا. شاي ساخن مع المربى، إنه بسيط ودافئ وبالضبط ما تحتاجه للدفء والشعور بالراحة في الجبال. في لحظات مثل هذه يبدو وكأن العالم بأسره يتوقف فجأة، هادئ هادئ وهادئ تماما، كما لو أن الوقت نفسه يأخذ نفسا. عندما نعمل على الأرض بأيدينا نقوم بتقليب التربة بعناية قبل وضع كل بطاطا بلطف في مكانها. إنها فعل متواضع يربطنا بالأرض ودورة النمو، وعد هادئ بالتغذية القادمة. العجينة جاهزة، ناعمة ناعمة ومليئة بالوعود، في انتظار أن تشكل إلى كوتاب مثالي. تقطيع العجين إلى قطع صغيرة، كل واحدة بداية صغيرة لشيء لذيذ.
كرات العجين الصغيرة الخاصة بنا جاهزة، طرية ومستديرة، مثل وعود صغيرة بالوجبة القادمة. تمدد عجينة باليد، تقليد يمتد عبر الأجيال، حيث كل طية وامتداد يروي قصة مطابخ العائلة ولحظات هادئة مشتركة فوق طعام بسيط. هذا الفعل المتواضع يربط الماضي بالحاضر، ليشكل ليس فقط عجينة بل ذكريات. الآن نقوم بتوزيع هذا الخليط الكريم من جبنة القريش والخضروات الطازجة على كل العجينة، لضمان تغطية كل جزء حتى تتماشى النكهات بشكل مثالي. ثم نطوي العجين حول الحشو ونضغط عليه بلطف، محكمين جميع تلك النكهات الطازجة قبل أن يلامس الحرارة. ثم ضعيه بحذر على المقلاة، جاهز للطهي والتحول إلى كتاب ذهبي مقرمش. وكما هو الحال دائما، إنها جاهزة، سريعة ومليئة بالدفء. لنصنع واحدة أخرى، لأن واحدة من الكتاب لا تكفي أبدا. هذه الخبزة المسطحة البسيطة كانت من المفضلة في القرى الجبلية لقرون، تملأ المنازل بالدفء ورائحة العجين الطازج على النار. الخطوات اللطيفة نفسها مرة أخرى، تدور، تملأ، تطوي وتضغط. إنه إيقاع هادئ يشعر وكأنه تقليد صغير في كل حركة. حسناً، لماذا لا نصنع واحدة أخرى؟ هناك شيء مريح في تكرار هذه الخطوات البسيطة والمألوفة. والآن لمسة من الزبدة، فقط تخيلوا تلك النكهة الغنية والمذوبة تتشرب في كتاب دافئ. صب الكومبوت الطازج حلو، فاكهي، واللمسة المثالية لهذه الوجبة في الجبال. وأخيراً، الجزء الأفضل، رشة من التوابل وملعقة من الكريمة الحامضة الطازجة لجعل كل لقمة غنية ومليئة بالنكهة.
عندما نستمتع بكتاب شهي لا تنسى الاشتراك، إنه يعني الكثير ويساعدنا في مشاركة المزيد من اللحظات الدافئة مثل هذه.